Tinigal din mga... Oh, ayun oh. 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 Ano, ganito mo. Ganito mo. Oh. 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 Oh, lala. Oh, ano. Ang ilan nyo, ha? Kanin nyo, taga rito yan. Taga rito yan. Kasi gameplay. Ulo mo yung pogi, oh. Sige. Yakapin mo na. Yakapin mo na. Wag mo, oh. Sakalin mo, sakalin mo. Yan. Yan. Oh, banday. 1-0. 1-0! Hindi ka tatagos yan, brother. Foul. Wala goal, wala foul yan. No blood, no foul. Oh, okay. Yakapin mo na. Dibdiban mo, Andrew. 2-0. Okay, kunin mo ulit. Tira mo ulit. Tira mo ulit. Tira mo ulit. Oh. Paulin mo. Wala. Sige, sikuin mo. Sikuin mo. Yan. Yan. Yakapin mo. Yan. Yakapin mo. Yan. Damitan mo. Goal. Tira goal. Salaksaan mo. Goal. Oh. Oh. Wasakin mo yung damit. Sirain mo yung damit. Sirain mo yung damit. Oh, all two. Sige, sirain mo yung damit. Oh. Ayos na. 3-2. Tira mo ulit. Sa'yo lahat yan. Sa'yo lahat yan. Sige. Depensa kasi. Yan. Sakalin mo. Yan. Kuya, goal. Duraan mo, goal. Duraan mo. Duraan mo kasi. Pataya ka! Sa'yo bola. Sabi! Sige, partida. Bigay mo na, partida. Baka sabihin, nandadaya tayo eh. Bigay mo. Goal, yan. Yan, sige. Yakapin mo na. Yakapin mo na ulit. Yan, huwag mong patirahin yan. Oh. Sakalin mo. Oh. Sige, Drew. Tagal! Drew, kunin mo yung bola, Drew. Kaya. Hindi ka natin mga... Oh, ayun oh. Ano, ganito mo ka. Ano. Ang ilan nyo, ha? Kanin nyo, taga rito yan. Taga rito yan. Tama na. Wait lang, wala po. Sige. Andrew, taga rito ka. Sige lang, tuloy mo. Dito, uy! Ano? Bigay. Ito ka lang, pesa ka lang akin. Ikis mo. Yan. Sige na, ito naman Pokemon ko. Sige na. Pagbigay mo, yakapin mo agad. Sige. Yakap. Yan. Ayos yun. Sige ba, isa ba? Bigyan mo na maayos kasi. Sige, bigyan mo na. Bigyan mo muna maayos kasi. Hindi tayo matatapos dito eh. Bigyan mo na. Paliyabin na yung buhok mo. Bigyan mo kasi ng maayos. Paliyabin mo kasi yung buhok. Sige, tira mo. Ayos na. Sa kanya ulit yan. Kala mo, ha? Lamang sila. Ayusin mo kasi, Gul. Tamalig yan. Yan, tamalig yan. Sige, diretso mo. Tulak mo kasi. Tulak mo, ano? Ha? Drew. Yakapin mo, sakalin mo. Kanya pa rin yan. Duraan mo kasi, yan. Sige, Pang. Sige. Uy, tama na yan. Uy. Okay na, tama na, Pokemon. Hoy, tama na. Pasok na sa oblo. Ipasok sa saan mo, pasok mo na yan. Tama na. Wala kang mananalo sa inyo. Kayo ang pinakamalakas sa buong mundo.